Кӑҫал ҫӗршывра авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программа вӗҫленмелле. Виҫҫӗмӗш тапхӑр пӗтӗмлетӗвӗсене канмалли кунсенче район тата хула ертӳҫисемпе ирттерекен видеоларура тишкерчӗҫ. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗччен программӑна хутшӑнакан хваттер хуҫисемпе килӗшӳсем алӑ пусмалла. Вӗсем ҫӗнӗ хваттерсене куҫма килӗшмесен вара администрацисен ыйтӑва суд урлӑ татса памалла. Ларура хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла. Республикӑри 55 ялпа хулана ейӳ вӑхӑтӗнче шыв илме пултарать. Улатӑр, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ районӗсенче хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Кун пирки Михаил Игнатьева муниципалитет пуҫлӑхӗсемпе ирттерекен ларура Чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗн председателӗ Вениамин Петров пӗлтерчӗ. Ятарлӑ комисси халӗ Сӑр, Улатӑр юханшывӗсенчи лару-тӑрӑва тӗпчет, пысӑк шывран упранмалли майсене тишкерет. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем вара хӗрсех ҫуракине хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал ял хуҫалӑх культурисем 585 000 гектар йышӑнӗҫ. Ку пӗлтӗрхинчен 8000 гектар ытларах. Патшалӑх пулӑшӑвӗ те ӳснӗ. 220 миллионӗ предприятисемпе фермерсем патне ҫитнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал ҫуркунне маларах ҫитрӗ пулин те, ҫураки лӑпкӑ иртессе шанаҫҫӗ. Михаил Игнатьев усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Паян Муркаш, Элӗк районӗсенче лаптӑксене судпа туртса илнӗ тӗслӗхсем пур. Эппин, ыйтӑва татса пама нимӗн те чӑрмантармалла мар.